Mising régam, ngo Diksha Doley, bí Diksha Doley YouTube channel lokké kumríksudung. Sílo ngo Bogibeel Maya Bojar sopé gídung, Maya Bojar so okkom ikolo gídun émyémílo. So ngokké ajon konéngko sé Maya Bojar sé gídung émna ngo sopé gíla, bím gíríksukolo kangkolo gídung. Odokké nolum ngo ajjoko léngkanyé Maya Bojar so okko okkom kodak, sé appíngém padak, odokké sé ongo bojar kato sé. Odokké ngo ajjoko terra supodung, so kam ngo gíng kikaboji, odokké yirkané atér atérrong dagla dula, odokké Maya Bojar sém kala ngo aipé mépodung sílo gíbekla, odokké dekoi Dibrugarh gídung, amuk gídung émna dukpat dakbona, odokké ngo gíla kangkímangai, odokké sílo gídan gela ngo katak, odokké ngo airupé mépodung, odokké sé video sém nolu skip mapé kabilangka, odokké aipé ngo sílo ekdom khush. Odokké nolu kolopésin supak ngo ajjoko léngkanyé Bogibeel Maya Bojar owé gai gainé ongo kato, ekdom pirtarudak, odokké sémpé mobile araso kayémílo pirmé dopé kadak, odokké aipé pirtadak, odokké sé ongo sé appé gédak, gai gídídak, sokké pirmé orup kadai kato. Odokké nolu kolopésin ngo ajjoko léngkanpé émna léngkandunna, odokké sé ongo bojar sé kangkíta, aíké luke longom sin padak, appíngém padak song Maya Bojar sok, odokké nolu appíngé rékolo gílang, okolokké song ko hé ko kírísé tatpoyé, ngok tella dudak so bulusin gíadung, tatpoyé. Okolop gíkané, okko dukdunei nola? O, Marthan. O, Dokua bokké na? Sopé keita bojat písaton nolu? 9টা 15। 9টা 15, bolokké édílo duglenkané? 3টা 40। 3টা 40 do. O. Are supak hokké okolo bako dugyén nolu? Bogibeel bridge olop, dolong olop na? O, bridge dé na. O, sílo keijon kon nolukké bolokké dukdun? 12 jon kon na. O, oko oko jadan nolu kita jaga? Pegoi. Amin oko okkom ta? Krishnakanta. Nolu akon? O, ai. Pulendra Doley. O, okkosin problem mai nolu dukdak gomsin? O, problem ma. Aida ayo okko lang dé. 5 ঘণ্টা, 5.5 ঘণ্টা লাগি থাকবো না। O, 5.5 ghonta lagidak. Bolokké Dokua bokké sé bridge sopé na. Nolu supak dukpíng gela nolu sopé ming gídun nai. Ayo. Ngokkém dé, Diksha Doley, nolu appíng kabilang Diksha Doley YouTube channel émna dé. Diksha Doley émna ngo search lang odo émpé kabiyéku dé. Sílo ngo Maya Bojar so dula aipé mépodung, kangkíto sé mane appíngém padak dungkané sar sar aipé sardak, odokké dupodak, odokké nolusin appíngé Dibrugarh gíyomílo gípal gela gílang, odokké sé pamanamém padak, local oying, local ongo appíng padak, oh my God, okkon sé. Odokké sé kangkíto keteki ayé, sé ekdom dokhané minna buri ayé sin sé kangkíto. Odokké ngosin supak lotpoyé apíko régela. Odokké sé kato, sém ngo rétak, sém ngo lola doyé, 1 toka eta lo. Émdaggom si rétakbona, odokké appíngé phol mul, appíngém padak so, pamanamai kama, odokké nolu appíngé gígela rébilang, Maya Bojar sok, osta dangné, dam dangné, nolu kanggela, ngo aipé mépodung sílo so dupala.